Helo a chroeso I drydydd cyfres o bodlediad sgwrs, lle dwi, Trystan Ellis Morris, yn sgwrsio efo myfyrwyr o bob oed ac o bob cwr am byncia sy'n berthnasol iddyn nhw a'u lles a'u Iechyd Meddwl. Ym mhob pennod, da ni'n canolbwyntio ar bynciau gwahanol, yn trafod bob math o bethau, o hunan-werth I berthnasa, ac yn trafod profiadau yn onest ac yn agored. Da ni'n gwneud hynny yng nghwmni cwnselwyr amrywiol fel eu bod nhw wrth law I roi arweiniad a chefnogaeth. Yn ymuno yn y drafodaeth hefyd, mae nifer o leisio cyfarwydd o fyd y podlediadau a chyfryngau Cymraeg, a rhai sy'n dylanwadu'n bositif drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Y bwriad ydy rhannu profiad, rhannu'r baich, rhannu cyngor a rhannu gobaith. Mae croeso felly I chitha ymuno yn y sgwrs. Yn hanesyddol, mae dynion yn gael un anoddach I dod I drafod I Iechyd Meddwl. Dwi'n licio annog fy ffrindiau os dyn nhw weithio'n teimlo'n wael am eu hunan neu rhywbeth jyst I siarad. Mae gofyn am help yn un o'r pethau cryfa allai di wneud, felly byddai'n gryf trystio bod ti'n gwneud y peth cywir, ac mae'n y bobl sydd allan yna I helpu a I wrando. Yn y benod yma, da ni siarad am Iechyd Meddwl dynion, ac annog dynion I siarad. Yn trafod mae Osian Iorwerth, myfyrwyr o Brifysgol Harper Adams, yr actor Gethin Bickerton a'r cwnselydd o Brifysgol Bangor, Endaf Evans. Ac mi ges I air efo nhw nôl ym mis Medi wrth I dymor y prifysgolion ail gychwyn. Croeso cynnes iawn i'r tri o'ch chi ymuno yn y sgwrs heddiw yma. I gychwyn efo, mi na I holi chi yn garedig iawn I ddeud rhyw fymryn amdanoch chi un o ran lle da chi arni ar hyn o bryd gan gychwyn efo chdi Osian sydd ar dy ail flwyddyn yn Brifysgol Harper Adams. Ynddo, dwi newydd gael ha prysur o weithio a bach fwynhau a dwi yn mynd barod I fynd yn ôl am ail flwyddyn yn y Brifysgol Harper Adams. Gwych iawn, diolch I ti Osian. Wedyn mae gennym ni Gethin Bickerton. Geth, sut wyt ti? Helo, dwi'n iawn diolch. Gethin Bickerton dwi'n actor ar ymdrown, dwi'n chwarae Tristan Morgan. Dwi hefyd wedi cael haf eitha prysur ac am y 2 flynedd diwethaf dwi wedi bod yn ymddiriedolwr efo'r DPJ Foundation. Gret, diolch I ti Gethin ac yn ymuno efo ni fel cwnselydd yn y Brifysgol Bangor, Endaf Evans unwaith eto. Sut ddwrnod ti'n gael Endaf? Ie, dim yn hiddwg I fod yn onest. Mae wedi bod yn haf eitha diddorol. Da ni wedi bod yn gweithio ar wahanol prosiectau. Dwi'n cwnselydd yn y Brifysgol yn Bangor. Ac edrych ymlaen i'r myfyrwyr I gyd dod yn ôl a fydd yn tymor academig prysur dwi'n siŵr pan mae pawb yn dod yn ôl. Gwych iawn, Endaf. I gychwyn felly ta, Endaf, mi ddoi atach chdi a holi o bosib. Da ni wedi neilltuo pennod yn arbennig iawn. Hon ydy'r benod, yr unig benod yn hanes y gyfres lle mae'r gwesteion I gyd yn ddynion. Da ni'n mynd I drafod Iechyd Meddwl dynion yn arbennig. Mae yna reswm penodol iawn dros wneud hynny Endaf yn does? Oes, bethau yn hanesyddol, really. Da ni wedi gweld bethau mae dynion weithiau yn gael un anoddach I dod I drafod I Iechyd Meddwl a Iechyd Emosiynol, lle. Ac yn ymrofiad I hefyd ers dwi wedi bod yn gweithio fel cwnselydd yn y Brifysgol dros 5 mlynedd wan. Dwi wedi gweld newidiad, da ni yn gael mwy o dynion ifanc, dynion myfyrwyr yn dod I weld ni. Mae hynna'n bendant, dwi wedi gweld gwahaniaeth na mwy o bobl yn dod ato ni. Ond un peth really diddorol hefyd, maen nhw'n hapus dod I weld ni fel unigolion, unig cwnsela, ond dyn nhw dal I man cyn unig grwpiau. Pan da ni gyda grwpiau o wahanol bethau, dyn nhw dal I mor cyn o fod mewn grŵp ond un I un. Ond so dwi wedi sylwi gwahaniaeth, mae mwy dod at yn lle. Ond fysa chdi'n deud bod yna wahaniaeth felly rhwng dynion a merched yn trafod yn agored efo chi yn y Brifysgol? Yndi, dwi'n meddwl bod pethau di newid lot efo gwasanaeth, pam social media pethau fel yna, mae yna mwy o ymwybyddiaeth, Iechyd Meddwl pethau, ac efo pethau ynglyn â hunan-laddiad hefyd, ynglyn â dynion, lle mwy o wybodaeth amdan hynna, mwy o wasanaethu a mwy o ymwybyddiaeth lle ynglyn â hunan-laddiad, so mae hynna di neud gwahaniaeth dwi'n meddwl. Diolch Endaf am y tro. Mi ddon ni at felly Osian Iorwerth sydd yn yr ail flwyddyn yn y Brifysgol yn Harper Adams. Osian, faint o siarad a thrafod ydych chi fel ffrindiau yn neud yn y Brifysgol? Dwi'n sôn am nid trafod pêl-droed a rygbi, ond dwi'n sôn am drafod emosiynau, problema,
gofidia sydd ydych chi'n teimlo? Ydych chi'n rhai sydd yn trafod yn agored efo'ch gilydd? Fatha prifysgol sydd wedi cael ei effeithio lot gynno pobl, yn benna dynion efo iselder a hunanladdiad. Dwi'n meddwl ydan, da ni yn neud lot fawr iawn o bethau. So, da ni'n hefyd yn neud lot o bethau hel pres. Fatha, wsos ola cyn yr ail dymor blwyddyn dwytha, nath ni'n neud twrnament pêl-droed, a nath ni hel 4,200 ar gyfer elusen Iara. So, a mae'r elusen jyst yn helpu pobl ifanc. So, dwi'n meddwl mae fi a ffrindiau fi a'r Brifysgol i gyd yn siarad lot am y peth. Dwi'n iawn i ddeud, Osian, wyt ti wedi cael ei effeithio yn bersonol trwy hyn i gyd dros y flwyddyn diwetha? Os na, oeddech chdi'n nabod y dynion ifanc sydd wedi colli bywydau? O'n i wedi efo cysylltiad efo nhw drwy rygbi neu drwy ffrindiau. So, ond mae wedi effeithio pawb yn y brifysgol yn cynnwys fi a ffrindiau fi. A dwi'n licio annog fy ffrindiau os dyn nhw weithio'n teimlo'n yn wael am eu hunan neu rhywbeth jyst i siarad, achos mae'n jyst gwell i gwneud. Oedd gennych chdi unrhyw syniad felly o'r symptoma oedden nhw yn dioddau ohonyn nhw? Na, do'n i'n mynd, mae'n anodd deud weithio. Dyn nhw enwedig eitha dynion, jyst cael siarad a ddim yn hoffi, neu nhw edrych y wan, enwedig yn y sector amaeth. Mae o'n sector unig, a ella di pobl ddim yn cael y cyfle i siarad, a mae o'n anodd iawn i'r pobl, i'r enwedig dynion. Oes y wasanaethau wedyn, Osian, o fewn y brifysgol sydd yn cynnig help, sydd yn cynnig drws agored i bobl fatha chi fynd i siarad a rhannu profiadau? Oes, yn sicr. Wel, mae'r uwch dîm rheoli yn ar ôl digwyddiad yn trist yn gyrru lot o e-bost ynglyn â cymor sy'n ar gael yn y brifysgol, yr student services fel ma'n deud. So oes, mae yna llwyth o help ar gael, ond dwi'n gwybod faint o bobl sydd wir yn defnyddio nhw, enwedig dynion. So enwedig, dwi wedi deud amaeth, mae'r dynion yn cadw pethau mewn fwy na merched. Osian, dwi'n gwybod pa mor anodd ydy trafod y math yma beth, felly dwi'n hynod ddiolchgar ac yn cydymdeimlo efo chdi a dy ffrindiau i gyd sydd wedi cael ei effeithio efo beth sydd wedi digwydd. Endaf, ddoi at chdi, nid peth hawdd ydy trafod y math yma o beth, ond o bosib bod ti yn bwysig gwneud. Osian yn deud yma bod y brifysgol wedi bod yn hynod dda efo nhw o ran bod yn glist, bod y drws yn lled agored i bobl fynd i drafod y math yma o beth. Be fysa chdi yn ddeud, Endaf, wrth glywed y math yna o stori? Wel, i ddweud y gwir, gwrando o'r Osian o fanna, dwi'n falch rili bod o wedi dweud bod nhw'n gallu trafod pethau yma yn mor ddwys, bod nhw'n gallu teimlo, bod nhw'n gallu cefnogi i gilydd a bod nhw'n gallu trafod. Mae hynna'n rhywbeth dwi'n falch o glywed hynna gyn Osian, cos mae gynna ni'r perception, mae'r stereotype yma hefyd. Dwi'n meddwl bod dynion ddim yn trafod, bod nhw ddim yn siarad am pethau fel yna. Mae nhw'n beth awch bod rhywsyd bethau cwilydd i ddanos emosiwn, bod rhywsyd bod chdi bach o cwilydd dweud beth ych chi iddi feddwl. A wedyn, dwi'n gobeithio pan mae bobl yn dod at gwasanaeth ni lles yn Brifysgol Bangor, lle neu i unrhyw lle i gael cwnsela, lle bod bobl yn teimlo mae wasanaeth gyfrinachol, da ni'n deud wrth neb arall. A dwi'n meddwl un o'r peth pwysica ydy bod ni'n cynnig adnoddau Gymraeg i ni siŵr bod hogia Cymraeg yn dod ato ni, ac hefyd bod gynna ni cwnselwydd Cymraeg iaith lle bod nhw'n gallu trafod hynna lle. Ac mae'n bwysig, Endaf, ar y pwynt yma, nodi, atgoffa a phwysleisio bod y math yma gymorth ar gael mewn unrhyw brifysgol yng Nghymru a thu hwnt. Yndi tad. Endaf, diolch. Wel, Osian yn y Brifysgol Harper Adams yn astudio byd amaeth, ond un sydd wedi cael ei fagu y myd amaethyddiaeth ydy Gethin Bickerton. A Gethin, dwi'n iawn i ddeud bod chdi wedi dechrau sylwi ar, dwi'n gwybod, o ran dy iechyd meddwl yn dy arddegau. Dwi'n meddwl nath o gyd dechrau, yr pwynt cynhara dwi'n gallu meddwl am a cofio am lot o teimlad ar yr un pryd oedd adeg y tygau. Dwi'n meddwl mae adeg tygau i unrhyw berson ifanc yn un o'r adegau prysura yn ei bywyd nhw. Gyda llwyth o wybodaeth i gymryd mewn, y disgwyliad i gofio fo gyd, ac yn siarad am disgwyliadau, mae yna gymaint o disgwyliad i bobl ifanc i ddisgyblion yn yr ysgol.
i lwyddo, i wneud yn dda, i gael ffrindiau, i sefyll allan, ond hefyd i ffitio mewn. Mae yna lot o hynna'n mynd ymlaen. A dyna oedd yn digwydd i fi hefyd. Ac yn ogystal ar ben hyn i gyd yn delio gyda'n rhywioldeb ac yn dechrau cwestiynu fel mab fferm yn Sir Drefaldwyn ym Mhywys, lle o'n i'n ffitio mewn yn y byd yma. Ac o'n i ddim yn teimlo fel bod neb yn mynd i ddeall. Mi oedd yn edrych yn ôl, ni'n digon o bobl sy'n wedi gallu siarad efo. Ond ar y pryd, o'n i jyst yn teimlo fes yna neb yn deall. Doedd yna neb o'n i'n gallu edrych yn nhw a dweud, dyma rhywun sydd wedi cael magwraeth gwledig sydd yn hoiw ac yn hapus. Doedd gen i ddim yr esiampl yna, lle role model, rhywun i droi at nhw a bod fel, mae hwn yn esiampl fod pethau'n mynd i fod yn oreit. Ac yn union fel sydd wedi cael ei dweud yn barod, mae dynion ym myd amaethyddiaeth lot llai tebygol i siarad. Mae o'n byd a mae o'n fywyd eitha unig yn gallu bod i lot o bobl, falle ddim o'n gweld y post yma, falle bob dydd, dyna'r unig person ydych chi'n gallu gweld. Ac mae o'n, oedd o'n brofiad eitha odd yn edrych yn ôl, yn gwybod sut mae pethau wedi datblygu erbyn heddiw, os ydy'n gobeithio, meddwl yn ôl ac actually sylweddoli pa mor gymaint o pwysau ni'n rhoi ar fi hun, ac pa mor anodd oedd actually i siarad efo rhywun am sut ni'n teimlo. Sawl heinen felly Gethin o ran, ti di sôn am delio efo rhywioldeb, ti di sôn am delio efo pwysau aroliadau, cael dyfagu yng nghefn gwlad, yn anodd ffeindio rhywun i ymddiried ynddyn nhw. Ac endaf, mae hwn yn rhywbeth bydden ni'n tybio sydd yn codi i ben yn eitha aml bod mae yna sawl hyn yn arwain at bobl i ddod i giro ar eich drysau chi fel cwnselwyr. Oes, a diolch yn fawr iawn chdi Gethin am canu dy stori di. Dwi'n clywed lot, mae yna lot o myfyrwyr yn y dynion dot ni wedi cael ei dwy'n i fyny mewn yn cefn gwlad ac yn delio efo pethau oeddech chdi'n trafod o fanna Gethin. Ac da chi'n gwybod metha isolation byw mewn lle cefn gwlad i'm yn gael i'm yn gwybod lle i droi at, i'm yn gwybod pwy droi, a hefyd gorau delio, a dwi'n gwybod beth i hyn yn Gymraeg, ond gender roles, fetha bod chi'n gorau actio rhyw ffordd, lle fetha, da chi'n gorau mynd i chwarae rygbi, neu da chi'n gorau neu hyn, neu os da chi'n ffitio mewn, a mae hynna, ac wrth gwrs dwi'n meddwl, mae lot o'r dynion dwi'n cwnsela sydd yn dod o cefndir, debyg i chdi Gethin, yn stryglo weithiau, di gael amser uffernol yn ysgol, di gael ei bwlio, di gael ei camdrin yn ysgol, heb di gael ei derbyn, a mae hynna hefyd yn gael impact masif ar confidence rhywun, a wrth gwrs fetha self-esteem rhywun, a wrth gwrs mae hynna yn gallu amharu ar y ffordd ti'n gweld dy hun a dy self-concept, self-esteem chdi. So mae hyn i gyd yn dod at ei gilydd a dwi'n gweld hyn mor aml. Mae yna gwestiynau dyrys yn codi yn does. Y rhai o'n nhw ydy pam bod o'n broblem y hyd i gael dynion i siarad? Ydy'r ddelwedd o ddynion yn dangos emosiynau yn dal i fod? Ydy gweld cydnabod stryglo fel gwendid? Ond mae gofyn am help yn arwydd o gryfder, dwi'n teimlo. Mae'r ffaith bod chi'n barod i agor allan a bod chi'n bod yn onest, dwi'n teimlo bod hwnna yn elfen o gryfder. Osian, be fysa chdi yn deimlo fysa'n helpu chi fel pobl ifanc i fod yn fwy agorad? Oes na rhywbeth fysa chdi yn ddymuno weld yn digwydd neu yn ddymuno gael i chi fel criw o ffrindiau fod yn fwy agorad am ffordd da chi yn teimlo? Oes, ni fel jyst wneud o'n fwy normal i siarad, os yna'n sens, fatha, dwi'n meddwl, fel da ni wedi bod yn dweud, mae o'n enwedig mewn dynion, da ni yn ofn neu ddim yn hapus i siarad, os mynd fatha, hwnna wan, ond dwi'n meddwl, fysa wneud o fwy normal neu fwy, normal, dwi'n meddwl, di'r gair sydd disgrifio fo, ond wneud o'n lot haws i dynion siarad, so ella pethau mwy anonymous, neu just mwy o gyfleoedd a mwy o lefydd mae pobl yn gallu mynd i siarad am problemau nhw a
sut maen nhw'n teimlo. Ar ôl profi, beth ydych chi wedi gwneud dros y flwyddyn diwetha o ran hunanwaddiadau o fewn y Brifysgol, Osian, wyt ti'n teimlo bod yna rhyw fath o shifft wedi bod a bod yna fwy o drafod yn agored wedi digwydd? Yn sicr. Yn dechrau, y tymor cyntaf, blwyddyn cyntaf fi, o'na ddim llawar yn digwydd ynglyn â iechyd meddwl, felly, ond ers yr digwyddiad cyntaf, nath na boost mawr mewn pethau dechrau digwydd, gyda ni wsnos just dedicated i iechyd meddwl. Oes, da ni'n neud lot fawr iawn o bethau a lot o help gasglu arian. A lot o sesiynau cwnsela felly ar gael i'r myfyrwyr i gyd. No, a mae hynny'n wych o beth i glywed yn dydi. Gethin, o ran, pan ti'n meddwl nôl i'r hogyn ifanc na yn ei arddegau yn Sir Drefaldwyn yn byw adra ar ffarm, a'i gymharu fo lle ti arni ar hyn o bryd, a bod yn rili agored efo ni fan yn y sgwrs heddiw. Be sydd wedi newid ta? Pam bod chdi yn fwy barod i siarad erbyn hyn? Wel, dwi'n meddwl rhan o'n efo yn dod i termau efo pwyoni. Dwi'n meddwl oedd astudio drama yn y brifysgol yn ffordd gret i camu mewn i sgidio rhywun arall a wedi edrych yn ôl ar bywyd hun a sut ti'n gallu rhoi pethau mewn i perspektif, falle. Nath i gymryd eitha lot o amser i fi ddod allan i bawb, ond erbyn y cyfnod i fi ddod allan i'r rhai oedden ni'n falle chydig bach mwy ofyn i siarad efo nhw. O'n i'n gwybod yn syth na dyma oedd y pobl o'n i'n caru, dyma oedd yr unig pobl oedd angen gwybod, a wedyn yn symud ymlaen â hynna, doedd gen i dim lot o gwybod pwy oedd yn gwybod, achos yna lot o ofyn pen o'n i'n dod allan, oedd y fath pwy sy'n mynd i wybod, oedd just dyna be oedd y proses yn y ddylun i fi. Felly unwaith i fi ddod allan, ag pwysau off yr ysgwyddau, yr hyder dechrau dod, ag just o'n i'n gwneud lot o stwff allgyrsiol yn y brifysgol hefyd. O ran o'n i'n mynd efo clwbiau, o'n i'n mynd i weld perfformiadau, o'n i'n troi'n hun mewn sefyllfaoedd lle o'n i o gwmpas pobl oedd yn meddwl yn debyg i fi, oedd yn hoffi'r un pethau. Ac oedd hwnna yn beth wych i fi o ran twf personol. Ac trwy derbyn pwy ydw i, ac sut dwi'n gweld y byd a sut mae pen fi'n gweithio, mae llwyth o gyfleoedd wedi dod fyny. Mae llwyth o gyfleoedd wedi dod i fi gallu rhannu stori fi. Dwi wedi gwneud ambell i rhaglen dogfen, ambell i podlediad, ambell i interview o bob math o bethau fel yna. Ac o hynna wedyn mae pobl yn dod ymlaen ac yn rhannu straeon efo fi. Felly mae hwnna'n beth hyfryd i feddwl bod rhywbeth oedd yn teimlo mor bersonol ac unigol i fi, bellach allan yna ar gael i unrhyw un. Ond dwi'n meddwl ymwrth sy'n ni'n rhoi unrhyw un ydy, mae o'n rhywbeth hynod o bersonol. Ac o'n i wastad, bob tro dos i allan i rhywun o'n i'n caru, aelod o teulu, ffrind, oedd gyda'r teimlad yma yn ein gut. Oedd yn teimlo fel, dwi'n mynd i chwydu, ond oedd yn teimlo'n iawn. Ac dyna'r darn o gymor sy'n rhoi rhywun ydy, mi fydd ydy'n gwybod pryd gyda'r adeg cywir i wneud o. Ac just cofio bod na bobl allan yna, hydra rhywun sydd ddim yn gwybod yn byd amdano ti, mae pobl allan yna yn barod i digaru di am pwy wyt ti, a dim ots gyda nhw. Gethin, allai warantu chdi rwan fod pobl sy'n mynd yn gwrando ar y bennod yma yn mynd i fod mor ddiolchgar am drafod mor onest, a dwi'n gwybod, mae yna rhywbeth, dwi'n gallu uniaethu lot efo beth ti'n deud, a dwi'n meddwl fyna lot o hogiau ifanc yn gwneud yr un fath, felly dwi'n hynod ddiolchgar i chdi am siarad mor agored. Ac Endaf, mae'n siŵr bod o fel miwsig i dy gwestiad i glywed rhywun mor ifanc sydd wedi bod trwy gymaint o ran derbyn pwy ydi o ag ati. Be fysa chdi'n deud o glywed Gethin yn siarad mor onast yma yna? Be fysa chdi licio ychwanegu at hwnna? Ie,
Mae'n diddorol a diolch eto I Gethin ac I Osian hefyd am rhannu profiadau nhw. Dwi'n cael amball I sgwrs efo cwnselydd eraill yn yr adran, a da ni'n trafod lot am diwylliant Cymraeg a be sydd yn gallu gwneud pethau'n hawsach ac yn anoddach I rhannu emosiynau. Fetha y geirfa, fel dwi'n meddwl bod ni wedi trafod hyn o blaen, fetha y geirfa fel enghraifft, pan dwi'n siarad amdano gair shame yn Saesneg, mae gair shame yn meddwl, ond defnyddio gair cwilydd, I fi, mae'r gair cwilydd yn hitio mwy rywsyd, oherwydd mae o'n air da ni'n nabod os oedden ni'n fychan yn ysgol a pethau fel yna. So mae geirfa yr emosiynau yn rili pwysig, a dyna dwi'n meddwl sy'n mor bwysig bod yna cyfle I bobl I gallu drafod yn Gymraeg. Bath arall Gethin nes di ddeud hefyd oedd gallu rhannu efo bobl eraill wedi bod trwy'r un pethau efo chdi. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rili bwysig. A dwi'n gwybod bod yna clwbiau ieuenctid dros Gymru wan bod bobl yn gallu ymuno felly. Mae yna un yn yr ardal lle dwi wedi cael I dwyn I fyny'n Ffestiniog. Mae yna grŵp wan I bobl ifanc hoio pethau fel yna, a hwnna'n ffasiwn beth pan ni'n tyfu fyny lle. So mae hynna'n rhywbeth, so mae yna cyfleoedd I bobl, a bod bobl yn gallu teimlo yn y mwy agored. Ond dwi'n meddwl y diwylliant, dwi'n gobeithio, a dwi'n meddwl bod pethau newid yn ar y deg. I gymaru pan dwi'n meddwl amdan taid a dad, yn yr oes taid a dad, lle. A dwi'n dod o oes fetha wrach, o'ch ddim yn neud hynna, o'ch ddim yn siarad am teimladau. A wan gweld hogiau ifanc fel Osian a Gethin yn dechrau siarad, a trist, yn siarad am teimladau nhw mor agorad, mae'n rili da, a mae'n danos bod pethau newid da. Okay. Cyn bwrw Mae'n, Endaf, ella bod amball llun sy'n gwrando ar y benod yma sydd ar fi yn ella mynd I brifysgol, neu sydd yn y chweched dosbarth, neu sydd yn astudio tygau, achos mae'r podlediad yma ar gael unrhyw un. Dyda bod yna rhywun ella yn debyg iawn I Gethin neu Osian sydd yn byw yng nghefn gwlad Cymru, sydd ddim efo access i'r math yma o gwnsela da chi'n gynnig yn y brifysgol. Be fysa'r cyngor sa'ch chi'n rhoi iddyn nhw? Achos mae yna flynyddoedd I ddod nes mae nhw'n mynd i'r brifysgol. Be fysa'r chdi'n deud nhw? Wel, mae yna lot mwy wan, bod efo'r internet a pethau fel, mae yna lot o gyfleoedd I bobl gallu siarad o rywun. A weithiau dwi'n meddwl, yn ymrofiad fi, weithiau, yn gyntaf, mae'n hawsach siarad o rywun ti'n mynd nabod weithiau. Mae'n rhywbeth amdan hynna, cos mae'n anoddach, cos gyn ti'n meddwl bod chdi'n wedi cael dyfarnu, a diolch bwys anyway, cos ti'n nabod nhw. So mae'n rhywbeth amdan, mae'n llawer o helplines, a mae gyn ti wahanol o bethau online. Dwi'n mynd deud, yr unig issue di hynna di connectivity mewn cefn gwlad, weithiau mae'r internet, weithiau dim o gri, yn mor mad. Watcha beth ti'n deud, rwan, please. Weithiau, mae yna dal llefydd yn cefn gwlad, dwi'n meddwl, di bobl yn cael un anodd I gael internet weithiau yn llai lefydd, dwi'n meddwl. Ei, da ni dal yn gwatsio teli ar black and white yn Dynion. Na, dwi'n jocio. So mae yna gyfleoedd mae yna helplines yna, ac wrach bod chdi'n gorau siarad o rywun yn Saesneg, yr ochr arall I helpline, neu ar chats, neu beth bynnag, mae yna lot mwy ar gael wan. A gobeithio fydd nhw yn... Mae cychwyn y daith na o gael sgwrs a gael dy dderbyn a gallu teimlo bod chdi'n gallu agor a siarad a gwybod bod chdi'n gael dy farnu yn mor bwysig. Nes di gyffwrdd Endaf ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae yna bobl ar y cyfryngau cymdeithasol yn Gymraeg yn Saesneg, dwi'n meddwl am bobl fel Non Parry, Tara Bandito, dwi'n meddwl am Dr Alex George, Ben West. Mae nhw yn bobl sydd yn dylanwadu yn fawr iawn ar y cyfryngau cymdeithasol o ran fel role models sydd yn trafod yn agored am iechyd meddwl a ffordd maen nhw'n teimlo. Osian, da i atach chdi, ti wedi bod yn ista yn gwrando'n eiddgar iawn o fanna, sori am gadw chdi. Ond os na rywun, Osian, ti yn edrych fyny iddyn nhw sydd yn trafod yn agored, rhywun o fewn y byd amaeth ella, sydd ddim ofyn rhannu ffordd maen nhw'n teimlo, neu ella'r cwestiwn I ofyn ydy, pa mor bwysig ydy cael rhywun ella fel na I edrych fyny iddyn nhw sydd yn siarad mor agored am eu profiadau? Mor bwysig, achos mae o'n dangos bod o'n a bod o'n iawn sut wyt ti'n teimlo, a
bod na hefyd ffordd allan o sut ti'n teimlo. Mae'n sefon really da cael rhywun sydd wedi diodda, di bod teimlo'n isel, di bod yn agos at hunanladdiad neu be bynnag, ond wedyn bod nhw wedi gallu dod allan o'r twllwch ac yn teimlo lot gwell am eu hunan, y ffordd maen nhw, y ffordd maen nhw, a bod na goleuni diwedd yr twnel i pawb, dim ots be a dim ots sut da chi'n teimlo. Oes na rhywun, Osian, wyt ti'n gweld ar y cyfryngau cymdeithasol neu wyt ti'n darllen erthyglo, oes na rhywun ella sydd yn gwneud y math yna i beth i chdi, neu fysa chdi yn dymuno gweld mwy o bobl ella sydd yn gallu dylanwadu yn gwneud hynny, fel bod o'n wneud o ella'n fwy normal i bobl yn y brifysgol fod yn fwy agored? Dwi'n meddwl dim llawer o unigolion, ond dwi'n meddwl mae yna lot o elusennau fatha yr DPJ Foundation yn gwneud lot fawr iawn am y peth, a maen nhw yn ofnadwy o weledol ar yr cyfryngau cymdeithasol, ond mae o'n ofnadwy bwysig a be y gwaith mae DPJ a elusennau eraill yn neud. A mae hwnna'n arwain fi'n daclus, Osian, diolch at Gethin, sydd yn... ti'n gwasanaethu efo'r gwasanaeth ar y lesen yma, Gethin, ti'n rhoi o da amser i wneud yn siŵr fod pobl yn gwybod be'n union mae'r elusen yn neud ac i gefnogi pobl. Deitha ni felly yn union be mae'r DPJ Foundation yn ei wneud. Just chydig bach cyn yna, nes i ymuno efo'r DPJ Foundation ar ôl symud i Gaerdydd i fynd i'r brifysgol. Ar ôl graddio, o'n i dal i fyw yn Caerdydd ac o'n i'n gweld yn methu adre mewn ffordd o'n i heb gwneud o'r blaen. Ac o'n i eisiau trio ffeindio ffordd o helpu y pobl adre a'r gymdeithas adre tra o'n i dal yng Nghaerdydd. Felly oedd ymuno efo'r DPJ yn rhywbeth o'n i'n gallu deall a gallu gwneud yn weddol hawdd o Gaerdydd. Ond ie, mae'r sefydliad y DPJ Foundation yn elusen Iechyd Meddwl sy'n canolbwyntio ar ffermwyr ac pobl sydd yn gweithio fewn amaethyddiaeth yng Nghymru. Dyn ni wedi bod yn rhedeg am dros 5 mlynedd bellach, wedi daclu yng Nghymru 5. Ac dyn ni wedi bod yn canolbwyntio ar dynion dros y 5 mlynedd diwetha, ond dyn ni hefyd yn gweld cynnydd rwan o bobl eraill sydd efo cysylltiadau efo ffermio, falle gwragedd i ffermwyr neu meibion ffermwyr, rhywun sydd yn nabod rhywun sydd yn mynd trwy broblemau iechyd meddwl yn hytrach ar person ei hun. Felly mae'n ddifyr edrych ar y ffigurau, gweld sut mae pobl yn estyn allan. Mae gyda ni Ynys Môn sydd ar gael 24 awr y dydd, 7 diwrnod y wythnos. Mae gyda ni hefyd gwasanaeth text i wneud ychydig bach yn haws. Fe chi'n siarad efo un o'n gwirfoddolwyr ni, ac wedyn os yw'r sgwrs yn mynd ymhellach, sydd angen cymorth ymhellach, mae gyda ni gysylltiadau tuag at y therapyddion a cwnselwyr proffesiynol i helpu chi, a mae hyn i gyd am ddim. Felly, dyna'r gwaith dyn ni'n wneud, cefnogi ffermwyr, pobl sy'n gweithio ym myd amaethyddiaeth yng Nghymru, ac mae'r gwasanaeth ar gael trwy'r Gymraeg a'r Saesneg hefyd. Felly, ar gael i bawb. Fel un Gethin sydd wedi bod trwy y math yna brofiad dy hun, wyt ti'n teimlo o ran y gwirfoddoli bod hwnna yn helpu chdi i roi cyngor i bobl eraill sydd yn cysylltu efo elusen DPJ wrth symud ymlaen? Dwi'n meddwl yn bendant yn enwedig ar ôl yr cwpl o prosiectau anhygoel, hollol random dwi wedi gwneud. Dwi'n cael bobl yn dod fyny ati fi rwan yn nabod fi o'r round around, ond hefyd yn nabod fi o'r dogfen yna am iechyd meddwl a ffermio ar BBC. Felly mae'n hyfryd gallu meddwl, dwi wedi cael rhywun yn galw fi yn role model, a mae hwnna'n rhywbeth really odd i fi, achos ges i ddim, a mae'n really odd i feddwl bod falle dwi yn i rhywun arall rwan. Mae'n teimlo'n really nice, actually, a dwi wedi bod yn cael negeseuon gan pobl yn gofi. So dwi'n eitha hapus i feddwl bod fi wedi bod digon agored, bod fi wedi dechrau neu before, ond digon agored i pobl gallu falle ymddiried yn ymhrofiad i, a deall a tynnu pethau maen nhw'n gallu deall o'n mhrofiad i. Gobeithio defnyddio hynna i helpu nhw i hynny hefyd. Os na rwy'n felly Gethin, wyt ti
erbyn hyn yn edrych fyny iddyn nhw ar ôl y diffyg modelau rôl yn arddegau ydy ac yn tyfu fyny. Os na rhywun erbyn hyn, wyt ti ella yn ymddiried ynddyn nhw wrth glywed nhw yn siarad ac ella sydd yn ysgogi chdi i fod yn fwy agored, bod chdi wedi sôn sawl gwaith bod chdi yn gwbl agored erbyn hyn? Mae cyfryngau cymdeithasol wedi bod yn wych i allu gweld grwpiau ffermwyr hoyw i ymuno efo nhw, neu grwpiau o unrhyw fath o amaethyddiaeth neu unrhyw fath o grŵp. Mae'n gymaint o ddewis. Maen nhw ar gael yna, ac i be bynnag ydych chi'n mynd trwy efo, garantid bydd yna rhyw fath o grŵp fysach chi'n gallu ymuno efo. A mae'r cyfryngau cymdeithasol na un o'r pethau positif am y cyfryngau cymdeithasol. Yn sicr yn ddios. Mae hon yn benod lle da ni'n neilltuo y pennod gyfan i drin a thrafod materion yn ymwneud â dynion, hogiau ifanc a thrafod iechyd meddwl. Endaf, pa mor bwysig felly ydy cael cwnselwyr sydd yn ddynion, bod dynion yn ffeindio hi'n haws dod at ddynion eraill i drafod. Wyt ti wedi profi'r math yma beth? Do, a dwi'n meddwl bod o'n hollol bwysig, cos dwi'n meddwl fatha pan mae'r fi gael yn hyfforddi fel cwnselydd, ym mhob cwrs dwi wedi bod a fi oedd yr unig dyn, fel fi ydy'r unig dyn sydd yn cwnselydd yn y wasanaeth yn y brifysgol. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn, cos dwi'n meddwl bod rei dynion yn gael un hawdd siarad efo dynion eraill. Yndi, cama bach sy'n mynd i greu y gwahaniaeth mwyaf ynddo. Wel, wrth dynnu tu'r terfyn, felly, ddoi o'ch cwmpas chi unwaith eto, Osian, gan gychwyn efo chdi. Os oes na rhywun yn gwrando ar y benod yma o sgwrs ac sydd yn teimlo ella bod nhw yn barod i agor allan, bod nhw wedi cael ei ysgogi ar ôl gwrando ar y drafodaeth. Pa gyngor, Osian, fysa chdi yn roed iddyn nhw? Swn i jyst dweud, jyst siaradwch. Dim ots pa mor fach neu pa mor fawr di'r broblem, mae jyst gwell cael allan. Mae siarad yn neud bob peth gymaint gwell. Hyn o dostio efo teulu, ffrindiau, cariad, neu hynod cwmnïau fel DPJ, mae jyst gwell siarad a mi wneud pethau wella. Diolch i ti, Osian. Gethin yr un cwestiwn i chdi. Oes na rhywbeth fysa chdi licio rannu efo rhywun sydd yn gwrando ar y benod yma heddiw? Os ydych chi'n mynd trwy rhywbeth a ydych chi ddim yn siŵr sut ydych chi'n gweld ffordd allan, mae o yn beth hynod o gryf i feddwl dwi angen help, ac i feddwl dwi'n mynd licio'r ffordd dwi'n meddwl am hyn. Dwi eisiau gweithio allan sut fy mhen i'n gweithio. Dwi angen bach o gymorth i weithio trwy hyn sydd wedi digwydd. Be bynnag ydi o. Just mae'n beth hynod o gryf i gwneud. Mae'n gallu teimlo fel, mae gofyn am help dwi'n wan, dwi'n gallu gwneud o fy hun. Sydd yn deimlad mae lot o bobl wedi cael. Mae gofyn am help yn un o'r pethau cryfa allu di wneud erioed. Felly, bydda'n gryf, trystio bod ti'n gwneud y peth cywir. Ac mae'n y bobl sydd allan yna i helpu ac i wrando, a dwi ti ddim ar ben dy un. Gethin ac Osian, dych chi'n be, mae gwrando ar beth sydd gen o'r ddau chi i ddeud, Endaf, dwi'n siŵr sech chi'n cytuno, mae o'n mynd i gyffwrdd gymaint o bobl, mae o'n mynd i helpu bobl i fod yn fwy agored am eu teimladau, a mae o yn ddios yn mynd i annog mwy o bobl ella Endaf i ddod at eich drosau chi a mynnu sgwrs. Da ni'n hynod ddiolchgar i chi am fod mor onest am eich profiadau, ac Endaf yn sicr mae yna lot yn mynd i uniaethu a pherthnasu efo'r pethau sydd wedi cael ei ddeud yn ystod y benod yma. Oes, yn hynod. Mae hwn wedi bod un o'r penodau mwyaf amazing da ni wedi gwneud, dwi'n meddwl. Ti'n gallu teimlo fo, ti'n gallu teimlo yn yr awyr, mae hwn wedi bod yn un mwyaf pwysig da ni wedi gwneud. A fel da chi Gethin a Osian wedi dweud, mae yna lot o ofyn gofyn am help, mae lot o hogiau ifanc ofyn gofyn, a mae mor bwysig o, da chi'n just pigwch y ffôn i fyny, neu y ffôn, y text, beth bynnag ffordd i gyfathrebu a gael y cyfle yna i siarad. Please, peidiwch a teimlo'n ofnus a go for it. Endaf, diolch. Osian, da ni'n dymuno dda iawn i chdi ar dy ail flwyddyn yn y Brifysgol yn Harper Adams. Dos i bacio'r ces na'n barod i fynd. A Gethin, da ni'n dymuno dda i chdi wrth i chdi barhau ar ffilmio efo'r gyfres Round a Round ar S4C. Ac Endaf, yr un diolch i chdi fel arfer.
Diolch unwaith eto i'n gwesteion ni heddiw i Osian, Gethin ac i'r cwnselydd Endaf Evans, a dwi wirioneddol yn hynod ddiolchgar i bawb am siarad mor agored ac mor onest. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Trystan Ellis Morris ydw i, ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media ar ran Mhrifysgol Bangor, Brifysgol Aberystwyth a Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennu'r sgwrs gan gyngor cyllido addysg uwch Cymru. Diolch am eich cwmni. Tan tro nesa. Tara.